Al mondial se sparava sempre. Just a little cloud nearly there, just a little cumulus, not overdeveloped at all. The top of the Hour from east, northeast, and forecast to be rotational. Non l'ho visto. Non l'ho visto. Ho sentito la botta. Del cazzo. Iniziamo bene. Vai, è buono, eh. Vai Marco! Adeso sì. 2005 e pasa. Adeso va ben. Ci sei, eh?